א גוטן טייערע חשוב'ע חברים און ידידים, אין continuation פון די אונזער שיעורים וועגן די beliefs, היינט גיימער רעדן וועגן זייער א אינטערעסאנטע קשיא וואס דער עולם פרעגט, און מענטשן האבן אנגעפרעגט, okay איך האב אזא belief, but האלא, איך גלייב אין דער אייבערשטער, און so וואס האט מיין belief אן effect אין מיין לעבן? Basically די קשיא איז, וואס ווייל איך גלייב למשל אז איך קען נישט פארדינען קיין געלט, אדער איך גיי נישט מאכן קיין געלט, אדער איך גיי נישט מצליח זיין, וואס האט עס מיט מיר? ס'דא א באשעפער אויף די וועלט און ער פירט די וועלט, און אויב ער וויל גייט קומען די הצלחה און גייט קומען געלט. וואס האט עס מיט מיין belief? מיין belief האט גארנישט מיט דעם איינגע. ס'האט גארנישט מיט דעם. און אז אויב איך גיי בעטן דער אייבערשטער, יא, און איך גיי רעדן צו אים, און איך גיי דאווענען צו אים, ער העלפט, ער איז דא פאר מיר. און ס'איז אמת, ער איז דא פאר דיר, און ער העלפט טאקע. So לאמיר עס פרעגן אויף א צווייטע, ענטפערן אויף א צווייטע version אויף א קשיא. א מענטש פילט נישט גוט, רחמנא לצלן, יא. פילט נישט גוט. און אויב ער פילט נישט גוט, וועט ער פרעגן, איין מינוט, וואס דארף איך גיין צום דאקטער? איך גיי רעדן צום אייבערשטן, און איך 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 דאווענען, און אויב דו ביסט אין אזא השגה, אין אזא אמונה, אין אזא belief אז דאס גייט 100% ארבעטן, קען זיין. רוב מענטשן זענען נישט דארטן נאך. אם ירצה השם מיר וועלן מיר אנקומען דארטן, but נאך נאך נישט. דאס מיינט אונז קען מען עס override ן, but רוב מענטשן זענען נאך אלץ אין די stuckness אויף survival mode, זענען נאך אלץ דארטן און זיי דארפן טון השתדלות, און ס'איז simple געווערטער איז השתדלות. So, אוודאי איז דער אייבערשטער אלעס וואס ער איז דער כל יכול און ער איז אלעס, און איך וועל דיר מסביר זיין אז דו דארפסט יא גיין צום דאקטער און נעמען medicine אדער טון any השתדלות, אוודאי דארפסטו טון השתדלות קודם בעטן דעם באשעפער און רעדן צום אייבערשטן ער זאל דיך אויסהיילן ברפאנו, but די reality איז דו גייסט צום דאקטער נעמסט care פון דיך אז נישט חס ושלום קען עס ערגער ווערן. און so דו פארשטייסט די logic, דו פארשטייסט עס אזוי, יא? און די אנדערע וועג איז אויף די beliefs, לאמיר זאגן ס'איז נאר איין פאל, ס'איז דא טויזענטער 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 פעלער, און די פאל ווי למשל איך גיי נישט פארדינען קיין געלט, איך גיי נישט מצליח זיין אין די ביזנעס, אדער איך קען נישט קען נישט ארבעטן, ס'איז נישט פאר מיר, און I'm a loser, וכדומה וכדומה. יעצט די קשיא איז, וואס וויבאלד איך גלייב איך גלייב אין מיין מח וועגן דעם, נו וואס האט עס, וואס, וויאזוי ווייסט יענער אינדרויסן פון מיר נישט צו געבן מיך קיין ביזנעס? יא דאס איז די קשיא לכאורה. קיינער ווייסט נישט וואס איך טראכט, אגב איך אליינס ווייס נישט וואס איך גלייב אין, צו איך גלייב אז איך קען יא מצליח צו נישט, איז דאך אלעס אין די subconscious, איז דאך באהאלטן פון מיר, so therefore אויב ס'איז באהאלטן פון מיר, so וויאזוי ווייסן זיכער נישט יענער און פארוואס קומט נישט די געלט דעמאלטס? איז דו זאגסט מיר אז די געלט קומט נישט ווייל איך גלייב אזוי? Okay fine, ס'קען זיין איך גלייב אזוי, but וויאזוי ווייסט יענער פון עס? און וואסערע effect האט עס מיט מיט מיר basically? די רבונו של עולם פירט דאך די וועלט, יא? און אויב די רבונו של עולם פירט די וועלט, אפילו איך קען גלייבן 100% אז איך גיי נישט מצליח זיין, די רבונו של עולם וויל יא מצליח, וועל איך מצליח זיין, וואס איז די קשיא אפילו? But איך but איך וויל ענק פארשטיין עטס זאלטס פארשטיין, הערטס מיך אויס א מינוט. דער הייליגער בעל שם טוב זאגט, השם צלך, קדושת לוי ברענגט עס אראפ עטליכע מאל אין פרשת בשלח, קענסט עס נאכקוקן, השם צלך, און וואס מיינט השם צלך? אז אז דער אייבערשטער זאגט דו ביסט א שאטן, okay אזוי ווי א שאטן ווען איך לייג אראפ די הענט העכער די זון איז basically וואס וויאזוי איך רוק מיין הענט רוקט זיך די שאטן, זאגט דער אייבערשטער זאגט דער בעל שם טוב אז יעדע מענטש איז א שאטן, און וויאזוי ער טוט זיין שאטן, אזוי run ט, אזוי פירט זיך דער אייבערשטער מיט אים. למשל, א מענטש, אונז ווייסט מיר אייביג פון מידה כנגד מידה, אלעס גייט צו די זעלבע יסוד. וואס דו טראכסט, וואס דו טוסט, based on דאס טוט דער אייבערשטער מיט דיר. דו טוסט create ן, דו טוסט create ן, אונז כלל ישראל טוהן מיר אלעס create ן, און איבערהויפט אז אונזער מצוות און מעשים טובים טוהן מיר זאכן פעולות אויף די וועלט, און דאס מיינט אז. דו מיט דיינע מחשבות, דו מיט דיינע beliefs, טוסטו האבן מאכן א שאטן based וויאזוי דו טראכסט און וואס דו פילסט, יא, וואס דו טראכסט, דיין beliefs, דאס טוט דער אייבערשטער דיך reflect ן. קוקטס עס נאך אין פרשת בשלח. און ער זאגט ברענגט ער ארויס דארטן אז די אידן זענען געשטאנען ביים ים, יא, די ים איז געקומען דא, געווען א trap, די ים איז געווען אויף איין זייט, א ריזיגע ים סוף, טראכט, א ריזיגע ים סוף, די אנדערע זייט איז געווען מיליאנען מצריים, אידן, גאנץ כלל ישראל איז אינמיטן, א trap, so וואס האבן אידן אנגעהויבן צו טון? אידן האבן אנגעהויבן צו דאווענען צום באשעפער, יא, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, זיי האבן אנגעהויבן צו דאווענען צום באשעפער, און וואס האט דער אייבערשטער געזאגט פאר זיי? דער אייבערשטער האט געזאגט, קוקטס אריין קדושת לוי, דער אייבערשטער האט געזאגט, עטס דארפטס טון א שאטן, עטס דארפטס טון א movement און ווייזן אז דו גייסט געהאלפן ווערן דא. און וויאזוי איז עס? ווייל נחשון בן עמינדב איז אריין אין די ים און דאס איז געווען די reflect action אויף טון עפעס א פעולה צו ווייזן א שאטן אז דו גייסט געהאלפן ווערן. און so ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, די belief ויאמינו בהשם was so strong ובמשה עבדו, אז און וויבאלד זיי האבן אנגעהויבן צו גלייבן אז דא גייט געשען א נס, און זיי האבן געטון אן action צו דעם, וואס דאס איז די השתדלות, די action וואס זיי האבן אריינגעשפרינגען אין ים, איין מינוט, וואס האבן זיי געדארפט אריינשפרינגען אין ים? משה רבינו, הייב אויף דיין הענט און די שטעקן און שפאלט די ים, דער אייבערשטער האט געהייסן אזוי, so וואס האט דער אייבערשטער געהייסן, דבר דבר אל בני ישראל ויסעו, זאג פאר די אידישע קינדער to keep moving, צו גיין, צו גיין, פארוואס? ווייל in order צו טוהן די שאטן, in order צו טוהן די פעולה, you gotta start moving, you gotta start believing אז השם גייט עס טוהן, but אויך איז עס השתדלות און א action וואס דו דארפסט צו טוהן. so, צוריק צו אונזער point, ווי אונז ברענגן מיר ארויסברענגען אונזער point. אונזער point וואס איך וויל ארויסברענגען איז, אז all דיינע מחשבות און אלע דיינע beliefs איז א שאטן, א reflection, וויאזוי דער אייבערשטער פירט דיך, וויאזוי דו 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 ווילסט דיך פירן, okay? so אונז האבן געשמועסט וואס דיינע בענעפיטן זענען, און דער אייבערשטער זאגט, דו ווילסט דיך אזוי, דו ווילסט דיך פירן אזוי, ווייל דו האלטסט אז דאס איז גוט פאר דיר, אדער וכדומה. so דער אייבערשטער פירט א מענטש וויאזוי ער וויל זיך פירן, יא, הבא לטהר מסייעין אותו, דו ווילסט זיין גוט, מען וועט דיך טראגן, אז דו ווילסט נישט זיין, וועט מען דיך טראגן אזוי, א מענטש האט א בחירה. so, יעדע מענטש דארף וויסן, אויב וויאזוי ווייס איך קודם כל וואס טוט זיך אין מיין מח, יא? און איך זאג אייביג א כלל, אונז זעמער אזוי ווי א עקאו, א עקאו מ'גייט אריין אין א וואלד א טיפע וואלד און מ'שרייט וואו יא, קען מען עס א ווידערקול הערן, עקאו איז א ווידערקול. קוק דיין לעבן, קוק דיך אן, אונז וועמיר רעדן וועגן דעם אין א צווייטע אין א צווייטע שיעור, וויאזוי צו identify ען דיין beliefs, but just קוק דיך אן א מינוט. וואס טוט זיך ארום דיר? וויאזוי דיין פרנסה? וויאזוי דיין marriage? וויאזוי דיין אויב ביסט א בחור פארוואס גייט ער נישט קיין שידוך? things like that. basically דיין reflection אויף דיינע גאנצע existence ארום דיך, אלעס, דיינע thoughts, דיינע מחשבות, דיינע מעשים, אלעס איז based on דיינע דיין beliefs, okay? so basically וואס איך זאג, דו ביסט אן עקאו. וואס דו האסט טיף טיף אין דיינע מחשבות געפראגרעמט, דאס שפילט אויס דיין life. יעצט צוריק צו אונזער קשיא, צוריק צו אונזער קשיא. אויב איך גלייב אין subconscious אז איך קען נישט מאכן געלט אדער איך בין א loser I'm never gonna make money, וואס האט עס מיט יעדעם איינעם ארום? איינס, ווייל איך reflect, איך בין א עקאו, אזוי א שפיגל, איך שפיגל אין צו די וועלט וואס איך גלייב און therefore קומט עס צו מיר. לאמיר גיין טיפער. יעדער מענטש ווייסט אז גאט פירט די וועלט, דער אייבערשטער פירט די וועלט. תורת הבעל שם טוב איז געקומען זאגען אז נישט נאר דער אייבערשטער פירט די וועלט, וואס איז געווען די חידוש פון בעל שם טוב? בעל שם טוב האט אונז געקומען מגלה זיין עפעס א טיפערע נקודה אין די נקודה. אז יעדע זאך איז השגחה פרטיות, און יעדע זאך איז, די גאנצע וועלט איז איינס. ווען מען זאגט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, אחד מיינט איינס, איינס מיינט אלעס איז איינס. ס'איז נישט דא קיין actually separation. ס'קוקט אויס אן illusion אונז זעמער separated פון די טיש, פון די בענקל, פון די מענטשן ארום, but יעדע זאך וואס דו האסט א קשר מיט, אדער יעדע זאך וואס דו האסט א שייכות מיט, אדער יעדע זאך וואס אויף דער וועלט איז איינס מיט דיר ווייל ס'קוקט נאר אויס ווייל דער אייבערשטער איז איינס און אלעס איז איינס מיט דער אייבערשטער און so אויב אלעס איז interconnected איינס און אז דו טראכסט אין דיין subconscious beliefs אז דו האסט אז דו קענסט נישט מצליח זיין דאס איז נאר א דוגמא יא למשל. ס'גייט אין אלעס אזוי, אז דו קענסט נישט חתונה האבן למשל ווייל דו ביסט א אלטער בחור און מ'גייט נישט הערן גענוג אדער גיי איך אריינפאלן אין א שידוך און איך גיי מיך סעפערעיטן אדער גט'ן וואטעווער די קעיס איז, אדער איך גיי נישט האבן קיין קינדער, איך קען נישט האבן קיין קינדער, איך האב נישט קיין גוטע קינדער וועגן דעם וויל איך נישט האבן קיין קינדער, טויזענטער סענעריאוס, וואס געשענט איז אז דו עקאוסט עס און דו דו רעדסט צו די אנדערע סעלס אדער די אנדערע פארטס פון די גאנצע וועלט און צו די פארט וואס איז קאנעקטעד צו די אייבערשטער און דער אייבערשטער זאגט okay דו האסט א טשויס, דו האסט א טשויס, וואס דו ווילסט עס נישט? פיין, פארוואס ווילסטו עס נישט? ווייל דו גלייבסט אז עס איז נישט גוט פאר דיר, אדער דו גלייבסט ס'איז יא גוט פאר דיר, יא? און סאו, השם צמח, השם צלך, דער אייבערשטער פירט דיך וויאזוי דו ווילסט דיך פירן, סאו אויב דו ווילסט, סאו לאמיר זאגן א מענטש זאגט איך בעט די באשעפער, רבונו של עולם העלף מיך כ'זאל מאכן מיליאנס, אדער העלף מיך כ'זאל א חתן ווערן, אדער העלף מיך איך זאל האבן גוטע רילעישאנשיפ, ס'איז פיין דו בעטסט די באשעפער, דער רבונו של עולם ענטפערט צוריק איין מינוט, okay סאו דו ווילסט אמת'דיג, יא, but אמת'דיג ווילסטו נישט, ווייל אמת'דיג האסטו א subconscious belief וואס דו ווילסט נישט אוועקלאזן די belief, you're not letting go this belief, why? because דו האלטסט אז דאס איז א גוטע belief, און וויבאלד דו קענסט נישט טאנען אריין אין דיין subconscious און דו ווייסט נישט, קענסטו עס נישט סאלוון. און סאו, אונז זעמיר אלע interconnected, און אונז שפילן מיר אויס וואס טוט זיך אין די subconscious mind. יעצט, אונז דארף מיר איידענטיפייען קודם כל וואס גייט פאר אין אונזער מח. but לאמיר קודם פארן צו ענדיגן מיט דאס די היינטיגע שיעור איז, קוק דיך אדורך, וויאזוי גייט דיין לעבן? okay, כ'האב גוטע חברים? פארוואס חבר איך מיט די חברים? מחבר'טעס? האב איך חבר'טעס? פארוואס בין איך, מאך איך געלט? האב איך שלום בית? וואס האב איך, כ'האב בכלל חתונה געהאט צו דעם מאן? וואס האב איך חתונה געהאט צו די פרוי? און און פארוואס מאך איך ביזנעס? בין איך א פארטנער מיט דעם מענטש? וואס בין איך א פארטנער מיט דעם מענטש? און וכדומה וכדומה, דאס איז דיין אויסשפיל. דו קענסט קוקן, wow, אויב גייט מיר אזוי גוט אין לעבן איז ווייל דו האסט גוטע beliefs, אויב ס'גייט דיר נישט גוט אין לעבן איז ווייל דו האסט negative beliefs, which איז positive beliefs which might attach to negative beliefs, און וואס דאס מיינט צו זאגן, ס'קען זיין ס'איז דא פאזיטיוו זאכן וואס דו האלסט עס אן, but אין די ריאליטי איז עס א negative belief וואס עס שפילט אויס negative אין די אין די וועלט. אין נעקסטע שיעור וויל איך אריינגיין נאך טיפער אין how to identifying די beliefs, און אויכעט פארשידענע אנדערע זאכן וועגן beliefs און וויאזוי מען קען טשעינדזשן און ווערן א בעסערע מענטש. צו א פרייליכע לעכטיגע טאג, כל טוב.